Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем вут-ҫулӑмпа кӗрешеҫҫӗ. Паян Раҫҫейре пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен кунӗ. Пӗтӗмпех халӑх ырлӑхӗшӗн. Наци проекчӗсем мӗнлерех пурнӑҫланнине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Оригами евӗр ҫӑмӑл пуҫтарӑнакан маска. Республикӑри пӗрлешӳсенче пике хупламалли хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Вӗсен хисепӗ паян 586 ҫитрӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ тата 47 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Сывалнисен йышӗ пысӑкланни савӑнтарать. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вирусран вилнисен хисепӗ пинрен каҫрӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ – Чӑваш Енрен. Ҫывхарса килекен уяв кунӗсенче дачӑна е яла кайма юрать. Апла пулин те сыхланмалли пирки манмалла мар. Уйрӑм машинӑпа ҫула тухни вырӑнлӑрах. Автобуссемпе каяс пулсан маска, перчетке тӑхӑнма манмалла мар. Ҫак тата ытти ыйтӑва коронавируспа кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен муниципаллӑ маршрутсене ҫӳреме ирӗк параҫҫӗ. Хальлӗхе ҫынсене турттарма 745 пропуск панӑ. Уяв вӑхӑтӗнче пин ытларах машина ҫула тухмалла. Уявра ҫынсем вӑрман ҫывӑхӗнче, шыв хӗрринче канма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна шута илсех йӗркене ҫирӗплетнӗ. Мобильлӗ ушкӑнсен йышне синкерлӗ лару-тӑру министерствин 20 ытла ӗҫченне кӗртнӗ. Раҫҫей гвардийӗн сотрудникӗсем те ҫак тапхӑрта ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев дачӑна яла кайма ирӗк пани килте лармалли тапхӑр вӗҫленнине пӗлтермест, терӗ. Урама тухма ирӗк паман ҫынсем йӗркене пӑссан штраф параҫҫех. 15 000 тенкӗрен пуҫласа 40 000 тенкӗ. Енчӗке ҫакӑн чухлӗ ҫӳретме пулать. Районсемпе тишкерсен Тӑвай тӑрӑхӗнче паянлӑха чирлисене нумай шута илнӗ. Ларура Олег Алексеевич шкул ачисене маларах каникула ярасси пирки йышӑну тума сӗнчӗ. Вӑл вӑя кӗрсен пӗрремӗш саккӑрмӗш классенче вӗренекенсем ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнчен канма пуҫламалла. Тӑххӑрмӗш, вунпӗрмӗш классенче пӗлӳ пухакансем вара ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен вӗренме пӑрахӗҫ. Кӑшӑллӑ чирпе кӗрешнӗ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Инфекци ересрен шурӑ халатлисем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ-ха. Ҫапах вӗсемпе чылай вӑхӑт ҫӳрени чӑрмавлӑ та. Ҫак енпе республикӑри сыватмӑш ӗҫченӗсене Кванториум ача-пӑча технопаркӗ пулӑшма шухӑшланӑ. Тухтӑрсем кашни кунах хӑйсен ӗҫ кунне маска тӑхӑннинчен пуҫлаҫҫӗ. Ҫӑварпа сӑмсана хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ инфекци, вирус ересрен сыхланма пулӑшать. Анчах унпа чылай вӑхӑт ҫӳресен маскӑна тытса тӑракан резинка хӑлхана ыраттарма, чӑрмав кӳме пултарать. Медицина ӗҫченӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те пулӗ. Ҫынсене сыватас ӗҫре меллӗ те чӑрмавсӑр пултӑр тесе Шупашкарти Кванториум технопаркри вӗренекенсемпе педагогсем Канадӑри шкул ачин тӗслӗхне ӑша хывса ятарлӑ хатӗр, адаптер ӑсталама шутланӑ. Ҫак ӗҫре ачасем вӗренекенсене дистанци мелӗпе пулӑшаҫҫӗ. Малтанах пуҫласа эпир ҫакӑн пек модель шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл сакӑр крючокран тӑрать. Значит, пысӑк пуҫлӑ ҫынсем ҫак айккинчи крючоксемпе маскӑна ҫаклатаҫҫӗ. И вара кунӗпе ӑна тӑхӑнса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кайран кӑштах шутланӑ хыҫҫӑн эпир урӑхрах модель шутласа кӑларас терӗмӗр. Вӑл ҫакӑн пек курӑнать. Кунта крючокӗсем ҫавракарах и крючоксем ҫумӗнче пӗчӗкрех пассем пур. Ҫак пассенче маскӑн резинкисем лайӑхрах тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫӗн малтанхи тапхӑрӗ адаптерӑн тӗслӗхне шутласа кӑларасси. Сарлакӑшне, тӑрӑшшине, хулӑнӑшне палӑртнӑ хыҫҫӑн йӑлтах программӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫак виҫесем тӑрӑх виҫӗ виҫеллӗ принтер 20-30 минутра адаптер пичетлесе кӑларать. Вӑл сывлӑха сиен кӳмест. Ӑна куккурус крахмалӗнчен тӑвакан пластикрен ӑсталаҫҫӗ. Ку кӑна та мар-ха. Кванториум технопаркра вӗренекенсем шурӑ халатлисем валли пластмассран хӳтӗлев маскисем те тӑваҫҫӗ. Ҫак хатӗр анализ илнӗ чухне чирлисемпе ҫывӑхра калаҫнӑ вӑхӑтра вирус ересрен сыхланма май парать. Вӑл меллӗ те тӑкаксӑр. Инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑрса тасатнӑ хыҫҫӑн унпа темиҫе хутчен те усӑ курма юрать. Ҫамрӑк инженерсен ӗҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи сыватмӑшсем те ырласа йышӑннӑ. Хальлӗхе Кванториум технопарк 170 медицина ӗҫченне хушма пулӑшу хатӗрӗсемпе тивӗҫтерсе ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Сывлӑш урлӑ ытла хӑвӑрт ерме пултаракан кӑшӑллӑ вирусран сыхланмаллине медицина ӗҫченӗсен ҫеҫ мар, кашни ҫыннӑн асра тытмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсене туса кӑларакан предприятисем ҫӑварпа сӑмсана хуплакан питлӗх ҫынсемшӗн меллӗ те, ҫав вӑхӑтрах тӑкаксӑр пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сыхланакана Турӑ та сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Палӑртнӑ ваттисен сӑмахӗ хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тапхӑрта ятарлӑ маскӑсем кӑларакан предприятисен ӗҫ калӑпӑшӗ самай ӳснӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти «Интеллитех» пӗрлешӳ кунсерен 8 пине яхӑн маска кӑларать. Ҫак хатӗре ӗҫченсем пластикран ӑсталаҫҫӗ. Вӗсен калӑпӑшӗ те тӗрлӗрен. Аслисен пысӑкрах пулсан ачасем валли ятарласа пӗчӗкрех ӑсталаҫҫӗ. Оригами евӗр ҫӑмӑл пуҫтарӑнакан маскӑн шалти пайне ятарлӑ фильтр хураҫҫӗ. Эпир ҫак варринчи фильтр, фильтр тетпӗр ӗнтӗ, да, ҫавна кашни кун 2-3 хут улӑштаратпӑр та маскӑна тасатса име, дезинфекци туса име пултаратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн каллех тӑхӑнатпӑр, пире валли вӑл ҫӗнӗ маска пекех. Ҫак хӑйне евӗрлӗ маскӑсене ӑсталас шухӑша пӗрлешӳре вӑй хуракан Дмитрий Белостоцкий пуҫарнӑ. Виҫӗ эрне хушшинче Чӑваш Енре туса кӑларакан хӳтӗлев хатӗрӗсем Мускав, Питӗр, Белгород, Воронеж хулисене те ҫитнӗ. Ҫак маскӑсем вӗсем медицина валли ятарласа тунӑ маскӑсем мар. Вӗсем гигиенический маска теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав маскӑсене кашни ҫын валли усӑ курма май пур. Вӗсене аптекӑра та ҫынсем валли сутма пулать, магазинсенче те, транспортра та ҫак маскӑпа ҫӳреме май пур. Иртнӗ эрнере «Интеллитех» пӗрлешӳ маска кӑларма ирӗк паракан ятарлӑ сертификата та тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫ-хӗлне тимлекен канашсен ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вӑхӑта тӑсса ямасӑр палӑртнине пурнӑҫа кӗртесси. Чӑваш Енре кӑҫал наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 51 программа пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 16 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр регионти наци проектне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи рынок условийӗсенче ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Пӗлтӗр ҫурт-йӗр лаптӑкне ӳстерес енӗпе палӑртнине пурнӑҫа кӗртеймен. Кӑҫал та йывӑрлӑхсем пур. Паллах, кунта коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ сӑлтавсем те ура хураҫҫӗ. АПК аталанӑвӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн фермерсене пулӑшма Чӑваш Ене 60 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Асӑннӑ программа пулӑшнипе ял хуҫалӑх отраслӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе аталанма тытӑнни куҫкӗрет. Ҫӑмӑллатнӑ кредит выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерме, техника туянма, фермӑсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме май парать. «Агростартап» программӑна хутшӑнса та грант илме май пур. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен документсене йышӑнаҫҫӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем дистанци мелӗпе паллӑ пулаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланинчен Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та куншӑн яваплисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Чӑваш Енре Пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ вӑй илсе пырать. Ӑна йӗркелекенӗсем республикӑри 5 пысӑк пӗрлешӳ. Вӗсен ертӳҫисемпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри предприятисем кӑшӑллӑ вируса ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, «РусГидро» пӗрлешӳ Ҫӗнӗ Шупашкарти поликлиникӑна 5 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. «Хӗвел» завод ҫак сыватмӑшах 1 миллион ҫурӑ уйӑрса панӑ. Килнӗ нухратпа ытларах ӳпкене ӗҫлеттерекен хатӗрсем тата ятарлӑ краватьсем туяннӑ. АЗС холдинг пӗрлешӳ ӳт температурине контактсӑр мелпе виҫмелли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе чылай ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Кӳршӗ регионсем те айккинче юлмаҫҫӗ. СУ-55 Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине миллион ҫурӑ куҫарса панӑ. Олег Николаев вируспа кӗрешекенсене пӗрлешме чӗннӗ. Ҫакна шута илсе республикӑри «Акконд», «Эйм-Инвест», «Август», «Виҫҫӗмӗш стройтрест» пӗрлешӳсем тата медицина страхованийӗн регионти фончӗ «Пӗрле» ятпа Чӑваш Ен аталану фондне йӗркеленӗ. Пӗрлешӳсен ертӳҫисем попечительсен канашӗн пайташӗсем пулнӑ. Паянхи куна фонда кӗме 20 предприяти кӑмӑл тунӑ. Эпир ҫак экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ вӑхӑтра асӑрхарӑмӑр, питӗ нумай ҫын валли пулӑшу кирлӗ. Пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫак пулӑшӑва сӗнекенсем те нумай. Тӗрлӗ ҫӗрте, Чӑваш Республикинче те, ытти регионсенчен те. Вот ҫак пӗтӗм сӗнӳсене пӗрле пухса кирлӗ пек йӗркелесе пыма, паллах, вот пӗр-пӗр организаци кирлӗччӗ. Вот ҫакӑн пек организацине тума пултаракан, паллах, вӑл ҫакӑн пек благотворительный фонд пулма пултарать. Вот ҫавӑнпа та ҫак бизнесменсем сӗнӗвне эпир хамӑрӗнчен пит хаваспа йышӑнса, вот йӗркелӳ ӗҫӗсене пӗрле туса пырса вот паян ҫак фонда ӗнтӗ туни пирки пӗлтертӗмӗр. Ҫавӑнпа та ҫак фондӑн, паллах, паянхи ыйтусене татса панӑ хыҫҫӑн малалла та ӗҫ нумай пулӗ. Фонд пурнӑҫри кулленхи ыйтусене татса пама пултарӗ. Вӑл шутра спорт, сывлӑх, вӗренӳ, культура тата ытти те. Ҫитӗнекен ӑрӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ, вӗсене аталанма пулӑшса пырӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Халӑх патне тӗрӗс хыпара хӑвӑрт ҫитерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа республика ертӳҫи куллен социаллӑ тетелсенчи хӑйӗн страницинче тӳрӗ эфира тухать. Ҫак опытпа кулленхи ыйтусене татса панӑ чухне те усӑ курма пулать. Олег Николаев тата районсемпе хуласен ертӳҫисем халӑхран килекен ыйтусен хуравне шырарӗҫ. Нумай ыйтӑва куҫа-куҫӑн тӗл пулмасӑр, хутсем ҫырмасӑр та татса пама пулать иккен. Лару ҫакна тӳрремӗнех ҫирӗплетрӗ. Ҫынсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене интернета вырнаҫтарнӑ, видео ҫыпӑҫтарса ҫирӗплетнӗ. Олег Николаев район пуҫлӑхӗсемпе те видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Лару республика ертӳҫин «Контактри» страницинче тӳрӗ эфирта пычӗ. Эппин, ыйту паракансем тӳрех хурав илчӗҫ. Ҫакӑн пек мелпе лару иккӗмӗш хут иртет. Чи малтанах иртнӗ тӗл пулура сиксе тухнӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Калӑпӑр, Патӑрьелсемпе Сӗнтӗрвӑррисем ял урамӗсем тирпейсӗррипе кӑмӑлсӑрланнӑччӗ. Халӗ вара саккунсӑр ҫӳп-ҫап куписене тасатнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ыйту паян та нумай пулчӗ. Улатӑрсем Стрелка микрорайонти пӗрремӗш ҫурт ҫывӑхӗнче чылай ҫул ӗнтӗ свалка пулнине пӗлтереҫҫӗ. Халӗ контейнерсем пур пулин те темиҫе ҫул каялла пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫапа никам та тасатма шутламасть. Белински урамӗнче вара йывӑҫсене каснӑ, анчах вӗсене илсе тухман. Коронавирус чирне пула халӗ субботниксем ирттерме юрамасть. Урамсене коммуналлӑ тытӑм ӗҫченӗсем ҫеҫ тирпейлеҫҫӗ. Вӗсем, паллах, ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитменлӗхсене шута илнине каларӗҫ. Муркаш районӗнчи Катькас ялӗ ҫывӑхӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр уйӑрса панӑ. Анчах унта нимле коммуникаци те ҫук, ҫавӑнпах ҫынсем ҫурт лартма васкамаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев кунта 732 ҫемьене ҫӗр панине пӗлтерчӗ, ытларах Шупашкарта пурӑнакансене. Муркаш район бюджетӗнче ку ӗҫсене тума укҫа ҫук. Хальлӗхе проект тума 5 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Олег Николаев чи малтанах ҫӗр хуҫисенчен ыйтса пӗлме сӗнчӗ, кам ҫурт тума палӑртать. Шӑпах ҫав лаптӑксене чи малтан коммуникаципе тивӗҫтермелле, унтан ыттисене те. Укҫа-тенке вара тӗрлӗ патшалӑх программисене хутшӑнса илме пулать. Ял тӑрӑхӗсене пур енлӗн аталантармалли программа вӗсенчен пӗри. Олег Николаев район пуҫлӑхӗсене халӑхпа ҫыхӑнма социаллӑ сетьсемпе малашне те усӑ курма сӗнчӗ. Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Шоклев, Республика. Вӑрӑ вӑрлать, ҫурчӗ юлать. Вут-ҫулӑм тухать, нимӗн те юлмасть теҫҫӗ халӑхра. Ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен професси уявӗ. Парад пушара ҫитсен ҫил хӑвӑртлӑхне виҫмелли аппарат. Лестницӑпа пирӗн 10 метр хӑвӑртлӑхран ҫил вӑйлӑрах пулсан только растяжкӑсемпе кӑна ӗҫлеме юрать. Андрей Порфирьев пушар тытӑмӗнче 16 ҫул ӗҫлет. Унӑн аслашшӗ лашапа шыв турттарнӑ, куккӑшӗ те вут-ҫулӑмпа кӗрешекен пулнӑ. Вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫак ҫула суйласа илтӗм, пӗлтерет Андрей. Виҫҫӗшӗн ӗҫ стажӗ ҫур ӗмӗртен те иртет-мӗн. Андрей водитель те вӑй хурать. Шупашкарта пушар хуралӗн вут-ҫулӑма сӳнтерме чи вӑраххи те 10 минутра ҫитмелле. Ку самантра кашни ҫеккунчӗ хаклӑ. Хӑш-пӗр пушарсем халӗ те куҫ умӗнчех. Самый пысӑкки, наверное, МТВ-центр. Унта эп шыв параканни пулнӑ, водитель. Ҫӳле ҫынсем хӑпартнӑ. Ҫулӑм час чарӑнайман, шыв сахалтарахчӗ. Ҫавӑнпа вӑйлӑ нумай вӑхӑт хушши сӳнтернӗ. Кашни пушар тӗрлӗрен паллах, пурне те пӗр евӗр сӳнтерме май ҫук. Сӑмахран, ялсенче шыв ҫукки, ҫын сахалли пысӑк чӑрмав кӳрет. Хуласенче ку енчен ҫӑмӑлтарах пулин те урӑх йывӑрлӑхсем ура хураҫҫӗ. Производственный объектсенче тата йывӑртарах ӗнтӗ. Унта сложный планировкӑсем, пысӑк площадьсем и темле тӗрлӗрен производство та пур. Хӑш-пӗр вӗсенче опасный веществосем пур. Унта хӑйсен меслечӗсем пур сӳнтермеллисем. Пушар сӳнтермелли техника та хатӗрсем те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Вӗсене вут-ҫулӑмпа кӑна кӗрешме мар, ҫӑлав ӗҫӗсенче те тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 2019-мӗш ҫулта кунта ҫӗнӗ техника туяннӑ. Вӑл ҫӗршывӗпе те 5 ҫеҫ. Унта йӑтса куҫармалли тата туртмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку тимӗр утра ятарлӑ минтер те пур. Ҫуртсем ишӗлсе ансан ҫак минтере сывлӑш тултарса ҫынсене вӑхӑтра ҫӑлма пулать. Хӑйсен професси уявӗнче пушар сӳнтерекенсем вут-кӑварпа асӑрхануллӑрах пулма, килте лармалли тапхӑра пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци малалла пырать. Аса илтеретпӗр, эстафетӑна Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ. Паян Тутар Республики хӑй пултарулӑхӗпе тата историйӗпе паллаштарать. Ҫутӑ, камера. Артистсем пурте пӗлекен «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра юрлама пуҫлаҫҫӗ. Кӗввине пурте тӳрех палласа илеҫҫӗ пулсан, сӑмахӗсене пиртен чылайӑшӗ ӑнланмӗ. Тутар Республикин артисчӗсем ӑна хӑйсен тӑван чӗлхипе юрлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ, вӑл пит йӑракта иде, тиктӗмӗк кумӗрте сӑкрап сӳнмеде. Утлӑ кӳлдән калкып кабындык кына, бу көнне без якынайту хакына. Юррӑн вырӑсла тӗслӗхӗ тахҫанах гимна ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Ӑна парадсенче оркестрсем калаҫҫӗ, артистсем юрлаҫҫӗ. Ватти те вӗтти те вӗсем хыҫҫӑн ӗнӗрлет тата, паллах, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ кашни салтака аса илет. Тутар Республикинче паян вӑрҫа хутшӑннӑ 1440 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗри Совет Союзӗн Геройӗ Борис Кузнецов. Паян та хӑйӗн паттӑрлӑхӗ мар, пӗрлехи хӑюлӑх тата вӑй пирки каласа парать вӑл. Вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнманнисен ятне вара ӗмӗр сӳнми ҫулӑм тата палӑк ҫинчи ятсем упраҫҫӗ. Тутар Республикинче те Раҫҫейри ытти регионти пекех Ҫӗнтерӳ кунне халӑх пуҫтарса уявламӗҫ. Аса илӳ садӗнчи ҫур миллион йывӑҫ, интернет уҫлӑхӗнче иртекен «Вилӗмсӗр полк» тата, паллах, Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци кашни паттӑра тата пулӑма асра тытнине ҫирӗплетекен паллӑ. Мордови, Мари, Удмурт, Пушкӑрт республикисем, Самар облаҫӗ хутшӑннӑ ӗнтӗ унта. Вӗсен ӗҫӗсене «Песни Победы ПФО» тата «Наш день Победы» хештегсемпе социаллӑ сетьсенче курма пулать. Чӑваш Ен унта ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче хутшӑнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта паллӑ юрӑ чӑвашла янӑрӗ. Спорт пурнӑҫ норми федераци проектне пурнӑҫласа пӗлтӗр Чӑваш Енре хоккей вылямалли регионти центр хӑпартма пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫулла вӑл ачасене йышӑнмалла. Ҫӗнӗ пӗр керменӗн алӑкӗсем вӑхӑтра уҫӑлӗҫ-ши? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма эпир ҫула тухрӑмӑр. Куракансем лармалли вырӑн ҫеҫ икҫӗртен иртет. Центр лаптӑкӗ 4000 тӑваткал метр ытла. Шупашкарти ҫак пысӑк ҫурта хӑпартма демографи наци проекчӗпе 180 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республика хыснинчен те укҫа куҫарнӑ. Паян кунта юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. 60 метр тӑрӑшшӗ 29 метр сарлакӑш лапама пӑра ҫавӑрассипе тимлеҫҫӗ. Май уявӗсем хыҫҫӑн кунта тирпей ӗҫӗсем те вӗҫленмелле. Асфальтпа чул сарнӑ. Халӗ ҫулсем хатӗрлемелли ҫеҫ юлнӑ. Ҫак кунсенче центр таврашне хура ҫӗр илсе килсе курӑк акӗҫ. Центр ҫывӑхӗнче асӑну сачӗ пулать. Йывӑҫсем лартма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак юхӑм нумай ҫӗршывра иртет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнса герой ятне илнисен ячӗпе Раҫҫейре, малтан Совет Союзне кӗнӗ республикӑсенче 27 миллион йывӑҫ лартма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енрен 70 ытла ҫын вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче герой пулса тӑнӑ. Вӗсенчен пӗри Александр Кочетов. Хоккей центрӗ шӑпах унӑн ячӗпе хисепленекен кадет корпусӗпе юнашар вырнаҫнӑ. Кунтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ спортсменсен ячӗпе те 30 чӑрӑш вӑй илмелле. Пурте пӗрле пухӑнса ҫуркуннепе ӗҫ уявне паллӑ тӑвасси вун-вун ҫул пырать. Профсоюз тата общество организацийӗн хастарӗсем, ӗҫ ҫыннисемпе студентсем кӑҫал уяв колоннипе мар, онлайн мелпе флешмоба тӗл пулӗҫ. Пӗрле Первомай хэштегпа кашниех хутшӑнма пултарать унта. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.